Hallelujah. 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 Dam tein a kan a kan phaktertu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Kan caan a tlin cang caah a biathiang relnak thlacamnak in kan caan chungah kan van lut hna lai. A biathiang ka van rel lai. Cun Samuel nih aa thawh i, Bawipa nih hin Bawipa aw zulhnak i lawmhnak ngan a ngeih tluk hin maw khanghthawinak le raithawinak ah hin lawmhnak a ngeih ve? Zohhmanh, nawlngaihnak hi raithawinak nakin a ṭha deuh i amah biangaih hi tuukawng hna thau nakin a ṭha deuh. Thla kan cam lai. Lianngannak he sunparnak in a khatmi kannih kan biakmi kan Pathian, na min thangṭha ko seh. Bawipa, zarkhat chung kan ṭuan kan hawlnak, kan tlawn kan lennak, kan cawn kan kainak kip ah nangmah nih na kan kilven, na kan huhphenh, na kan ṭhithruai, na min kan in thangṭhat. Kan i lawm tuk Bawipa. Cu lawng si loin Bawipa, tuchun tu zing caan zongah nangmah tlangthiang ah nangmah thangṭhat dingin le nangmah sinin Bawipa himnak hmuh duh ah le lawmhnak hmuh duh ah tiah na biakinn thiang ah kan rak phan cang. Kan mit nih hin Bawipa na mit hmu seh law, na mit hi hmu seh law, na mui hi hmu seh law, kan hna nih hin na aw hi thei taktak ko seh. Thiang Thlarau Bawipa kan sinah rak cawlcang law, na duhmi thangṭhatnak in Bawipa na nawlngaihnak tiang a kan phakter. Thangṭhatnak a si khawhnak lai nangmah nih rak kan kilven in rak kan hruai ko. Kan caan, kan nunnak, kan zeizong vialte na kut thiang ah kan in chan. Thiang Thlarau nangmah nih rak kan umpi ko sawh tiah Khamhtu Jesuh Khrih min in na sinah lunglawm in thla ka cam ka Pathian. Kan caan ai thlengmi a um lo. Hla number tu kha 250 si loin 251 a si lai. Le bulletin ning tein keimah dir hau ti loin nan rak dirnak lai Bawi Khrih min in kan sawm hna. Hello. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu kan zapi tein Dian Pathian thangṭi hna le ti kan sawm hna. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Tingtang le hla in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kut thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Tingtang le hla dawh in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kut thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Kan nunnak ka thlarau ka zeizong te Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian. Kan ningzan ah ralchiatnak kaltak ding Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Tingtang le hla in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kut thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat. dir bu in Bawipa nang kan biak. Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa. Zungzal tling cang seh. Maw Bawi Jesuh nangmah lei in hohmanh Velnei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. Aw Bawi Jesuh nangmah lei in hohmanh velnei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. Bawipa nang kan biak. Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa. Sifah caan nih chim caan zongah, zohfah caan lungput caan zongah, Bawipa cu a ṭha, a ṭha zungzal. Rili le thlichia ko hmanhseh, harnak phunphun zong tong ko hmanhseh, dinnak lungpi chungin Bawipa kan thangṭhat zungzal. Lungthli buin Bawipa nang kan biak, Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa. Bawipa nang kan biak, Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi leicung ah na duhnak. Hallelujah. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Tuzing a tlangthiang ah mipum in siseh, online in siseh, hmunkip kakip in amah thangṭhat ding in caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um chin ko seh. Tuchun a tlangthiang ah mipum in online in hlathiang in thlacamnak in chawva in Pathian bia in thlarau tirawl a rak hrawmtu fanu fapa u le nau nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa nih Khrihfabu a kan zaangfah, thluachuah a kan pek, ni ni tiang a kan umpi. Hruaitu, upa, kan tlamtlin lo zongah, member chungtel kan tlamtlin lo zongah Bawipa nih a kan zaangfah i nihin ni tiang a bia in a kan cawm, lam a kan hruai, i lawm ko usih. A hleice in atu zarh chung cawn ni thum zan in revival program kan ngeihmi cungah Bawipa nih a kan umpi i zanchiar te cawn nili ni in ninga ni zarhtini chun cawnnak vialte ah a ra khomi nulepa unau vialte nan piangthar hrimhrim lai tiah ka ruah. Kei zong ka piangthar ve. Bawipa ṭha tuk. Bawipa nih a fanu hmang in a bia a kan thlahpiakmi hi a sunglawi kho tuk, a mak kho tuk. A ra kho lomi cu pumpak rian ah a va si ko caah khin nan i sung bak, nan i sung bak. A taktak ahcun Bethsaida tibual tili aa col a cang lio ah aa peihmi vialte cu an dam bak mi si i tutan ah a dam mi tampi nan um i aa peih kho lomi a ra kho lomi cu nan nan zaw lo na tein ra kho u law nan dam chinchin lai, nan dam chinchin lai. Cu tluk khan cun si cawn ni thum zan hrimhrim in a nunnak dihlak, thazaang ruahnak a sining dihlak in a caan pek in thawngṭha tirawl a kan hrawmtu Sayamah Mengku cungah kan i lawm tuk hringhran. Vei kan program vialte chungah khin projector nih an kan thlah piak mi ah khin zoh u law a min khi Sayamah Mengku tiin ai ṭial ko lai. A min fak in ṭial kha kan siang lo. Kan a min dim tein a min pum te ṭial kha kan sian lo caah khan Sayamah Mengku ti bak in kan ṭial i hika zong hi a min fak in chim kha ka siang lo i cucaah Sayamah Mengku kan ti peng ko lai. Bawipa nih hmang chin ko seh, Bawipa nih damnak in pe seh law, thluachuah in pe chin ko seh ti kha Khrihfabu ai aw hrimhrim zong in lawmnak bia kan hun chim ta. Pathian nih a kan zangfah bak. Zeicahtiah a ting lomi Khrihfabu tampi an um lio ah hi tluk caan ṭha kan ngeih khawh hi a sunglawi tuk hringhran ti zong ka hun nolh ṭhan ta ka duh ko. Kan i lawm tuk hringhran. Cun kan i lawm rih huaimi cu Malaysia in kan rianṭuanṭi hawi pakhat a phan. Pastor Hrang Kung te chungkhar hung kan dir piak ta u. Pastor Hrang Kung te chungkhar kha ṭha te vun zoh ta u law khi ka le ka hoi ta u ning le zong kha anmah hi Malaysia nan ṭhu kho cang kan i lawm. Malaysia Zophei Fellowship ah khin pastor ṭuan liomi an si. Malaysia Zophei kan unau hna sinah pastor an ṭuan bu in Bawipa nih a rak hruai hna i Evansville khua ah an phan. Evansville cu Indiana State chungah si i hi kan khua hin Indianapolis in suimilam pahnih na cheu pathum dengmang mawnghnak ah an phan i a vuikhannak bak kan sinah an rak i pum. Indiana hin Indianapolis ah hin Khrihfabu lianpi minthang pawl tampi an um. Zophei Khrihfabu zong tampi an um. Kan sin te ah a vuikhannak hrimhrim nan hmaite a rak nan rak lang i thazaang nan lak i nan rak chuah caah kan i lawm tuk ti ka hun chim kan duh. Nan chungtel i nan chungkhar dihlak in Malaysia ram in nan rak kan phan khawh caah kan i lawm tuk ti kha hun chim nawl ka duh i anih hi Zephai kan unau an si. Zephai kan unau an si lawng khi si hrimhrim lo huai in kan chungtel a simi Pi Ngun Men i a chuapi a ṭa si rih huai. Ka palh maw? Ka palh lo si lo mei? Ah, zeicahtiah ka palh hui sual lai ti ka phang i a palh hui cang khi nan ka ti sual lai ti ka phang i ka dir lio te ya kan hal ta hna. Kan i lawm, Bawipa nih in hmang ko hna seh, Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh, America ram hi thluachuahnak ram ah ser ko seh. Cun ka chim ṭhan rih ko le ka khat tein ka ngaithiam ko ula ka kawipa Salai Jimmy kan sinah aa pum ṭhan i anih cu pu kan tinak nih kaa nge tuk i kan ti kho ti lo. Kan nungak pawl zangfah hram ko u. Zangfah hram ko u. Pu ai ti kho ti lo i salai lo te si peng cang hi vai peng seng kan pek hlan te ah pu tal ti cang ko sih ti kha ching ko deuh i kan i lawm ka koi pa kan i lawm si lo. Tuchun hi u le nau hna kan i ngaih tuk, kan i ngaih tukmi caan a si i hi bantukin ka philh hlan tiah ka hlut ṭhan ta ko lai. Ka philh sual lai. Saṭe dang ah sushi tuahmi arzuatnak ah a ṭuanmi kan unau vialte kan in philh hna lo, kan in ngaih hna. Thla kan in campiak peng hna. Bawipa nih in umpi ko hna seh, thluachuah in pe ko hna seh. Kan Khrihfabu in arzuatnak ah a kalmi hi dong hlei nga an si i dong khat cu an kalnak ah chungtel an va lut beh i atu hi dong hlei li lamhla Georgia in, Alabama in, Missouri in member an rak si peng ko, cheuhra cheukhat an rak chia peng ko. Sushi tuahmi dong 40 leng an si, leng an chuak i atu hi dong nga dong ruk an rak kir ṭhan cang. An va kalnak ah member a va lutmi hi dong hnih te an si. A dang vialte cu an umnak in cheuhra cheukhat an rak chia i lamhla member an si peng an si peng ko. Kan i lawm. Nan umnak nan hram te ah an zohkhentu ding Khrihfabu an tam ko na tein ZBC Khrihfabu nan thlah siang lo i chungtel nan si pengmi cungah upatnak kan in pek hna. Nan cungah kan i lawm. Bawipa nih nan rianṭuannak ah thluachuah in pe hna selaw in zohkhen ko hna seh. Tuchun ah a hla thiang in thlacamnak in chawva in Pathian bia in thlarau tirawl kan i hrawmmi vialte hi pumpak cio kan caah Khrihfabu le chungkhar le kan miphun le kan ram damnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Amen. Thawngthanhnak lei kan lut colh ko hna lai. Kan rak thanh cangmi Church Management Training kha kan biakinn ah caan hmangtu ding biakinn a lawn lon lo kha aa kalh dihmi um i mah ruangah cun aa lawn lo caah kanmah tu nih khan kan kha ni a ni kan khiahmi ni ah khan program dang um cang caah khan zeiti thawn len awk a ṭhat lo caah kanmah tu kan in thawn lai i November nili tu ah kan tuah ṭhan te lai. Chakong member vialte siseh Khrihfabu chungtel kan rak thanh cangmi kha November nili ah Church Management Training kha um ṭhan te lai. Cawnpiaktu kan sawmmi zong ngaihthiam kan i hal, kan in chawn kan chim chawn rih lo. Kan pastor te nih kan chimpiak lai i a theihthiam lai. Caan zong kan pek khawh ko lai ti kha ruahchannak kan ngei. Nubu lei in thawngthanh duhmi cu Jesuh khualtlung kha tu hi sangkip ah a vah lio si. Zan hnih riahter ding si lai lo. Nan inn a phak zan te lawng kha nan riahter lai i a thaizing ah khan address aa ṭialmi tang nan nan min tang i ummi address ah khan nan va chiah colh lai ti kha nubu lei in thawng an kan thanhmi si. Zan hnih hrawng zan thum hrawng a riah ahcun khi a tlai chin lengmang lai i duhning in kal lo sual ah ti kha phan vun um caah khan kan vun thanh ṭhanmi si. CE lei thawngthanh dingmi CE camp, CE High School camp kha a nai cang. Min a pe ciami nan dihlak cungah kan i lawm. Fale min a pekpek cangmi vialte nulepa nan dihlak cungah kan i lawm. Min cu ai pe na tein fee te kha aa pe lomi tam deuh rih. Cucaah cun fee kha tuzan lei hrawng ah maw, thaizing hrawng ah maw, CE Chairman Sia Bawi Thang le CE Director sin zong ah pek khawh si lai i Sia Solomon te sin zong ah pek khawh si ko lai ti zong kha vun chim than ta kan duh i ka kha fee pe lomi vialte kha angki order ding zong siseh dang timtuah ding tampi um caah khan aa timtuah kho lo. Cuahcun pe cio hram u ti zong kha vun than ṭhan ta kan duh. Cun CE camp caah nu le pa lei in hlut khawh a si. Phaisa maw, facang maw, tissue maw zeipaoh hlut khawh si. Cun hlut duhmi paohpaoh nan um ahcun CE director le chairman sinah khan thawngthanter ding si lai ti zong kha vun than ṭhan kan duhmi si. Nunphung zatlang hruainak in catial zuamnak, Lai catial zuamnak a um i tuzan lei ah a si lai. Fale nan fale aa zuammi vialte an um si ahcun rang hngak te u law suimilam pakhat chung ah catial si lai i cu kha Lai catial zuamnak tuzan lei an tuah lai. Khakha nunphung zatlang le CE fonh in an tuahmi si tanghra in a tanglei lawng zuam khawh si. Cucaah cun thazaang pe cio hna usih ti zong kha vun chim ta kan duh. Khakha Khrihfabu lei in kan than khawh tawk siseh law kan hrem rih um ahcun Viber zong in than ṭhan khawh kan i zuam lai. Ka dih in wedding a tuahtu hna lei nih wedding sawmnak chikkhat te an vun nei ta lai i cucun program dang kan pe te lai. Tampi ka lawm. Bawipa ṭha, chan ṭha kan hmu ve caah sawmnak bia chim khawh dingin ka Khrihfa upa hruaitu nih caan pek ve caah nan zapi cungah kaa lawm ti kha hmasa bik ah chim ta ka duhmi a si. Ka fale hi a thiang ṭhitumnak puai tuah ding an si caah September 30 zanlei pahnih ah kan tuah lai ti kha ka chim duh. Zanzapi in Khrihfa chuahpi kho le telpi kho in ka zuam nak lai zaangfah ka nawl ko hna. Cun ka fapa hi a thei lomi zong nan um lai, a thei nan um lai i anih hi ve ah Mamaw khuasa mi a si. A pa hi a theimi zong an um lai i Malaysia khan a kan lim tak i a nu le a fale he Mamaw khua an sa ti kha chim ka duh. Cu vial si lai kaa lawm ngai. Bawipa. Ngaihthiam lomi caah nunnak ti a ruang a thi sual thiannak a Bawi Jesuh a thi nangmah sual thiannak na hmu cang maw? Na thlarau puan hawhra bang a thiang cang maw? A thi sual thiannak na hmu maw? Tucaan ahcun September thla chungah a ṭhiummi le chuahcamtuak a phanmi hna caah lunglawmh biachimnak kan ngei lai. A hmasa ah hin September thla ah a chuakmi kanmah le ṭhutnak hmun cio tein kan dirnak lai kan nawl hna. September thla chuakmi si chuahni lawmhnak nan dihlak cungah um ko seh. Bawipa nih thluan chuah ko hna seh. September thla ah aa ṭhiummi kan dihlak kan ṭhutnak tein kan tho hna lai. Si Bawipa nih thluan chuah chin hna seh. Kan i lawm tuk. Baibal Cathiang ka rel lai i thla camnak ka vun peh te lai. Sam number 103. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mungpi bantukin ka ṭhawng. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian kan i lawm tuk, na min kan in thangṭhat. Nihin chun nangmah hmaika ah a dirmi hna hi September thla ah a chuakmi hna le September thla ah aa ṭhiummi hna an si. Bawipa kan Pathian, an chuah camtuak thla, an a ṭhitum camtuak thla tiang nangmah nih na zohkhenh hna i damnak lawmhnak thluachuah phuntling he lam na hruai hna nak cungah kan i lawm tuk i lawmhnak bia kan chim. Bawipa kan Pathian, hmasa bik ah September thla a chuakmi hna caah thla kan cam. Nu pum chung an sem ri in an chuahnak in anmah le kum rup cio te kha Bawipa kan Pathian nangmah nih na zaangfah hna. An lonh ciami caan chung ah harnak tampi, zawtfahnak tampi, tukforhnak, hneksaknak tampi zong an rak tuar ko. Sihmanhsehlaw cu chung cun nangmah nih na zohkhenh hna i nihin tiang himdam lunglawm tein an chuah camtuak thla na phanhter hna tikah hin anmah fimnak ai tel hrimhrim lo, anmah thil ti khawhnak ai tel hrimhrim lo, anmah i zohkhenh thiamnak pakhat hmanh ai tel lo, nangmah vel le dawtnak le zohkhenhnak thawng lawnglawng a si ti kha fiang tein kan zumh caah kan lawm na min kan in thangṭhat. A tang rihmi an nunnak zong hi nangmah ta ṭhiamṭhiam si, nangmah nih na hlatmi hna a si. Bawipa kan Pathian, ka nunnak hi keimah ta si lo, Bawipa ta si. Bawipa sunparnak caah a si ti kha an pemh i an nunnak hi nangmah sunparnak caah hmang khotu an si khawh nak lai lei thluachuah van thluachuah he thomh chin hna law thlua chuah hna law cuticun Bawipa kan Pathian nangmah nih khuaawng pemhter hna law an tuah kawlhawlnak kip ah hin hlawhtlinnak zong zaangfah hna law ṭha chin rel thluachuah rel zia thiamter hna law nangmah he naihter chin ko hna. Bawipa kan Pathian, nangmah dawtnak na vel chungah taksa thinlung thlarau him tein keng hna law nun sau damnak kan chappiak ko hna tiah an dihlak ca thla kan cam. Bawipa, September thla ah aa ṭhiummi vialte ca zongah lawmhnak bia kan chim. Ṭhitumnak hi nangmah nih na sermi a si i cucaah Cathiang chung zong kan hmuh bantukin ṭhitumnak hi mi zeihmanh nih kan hmaizah awk a si. Nu le va hi zumh awk tlak kan si veve awk a si tiah a kan cawnpiak bantukin nihin tiang ah hin Bawipa kan Pathian nu le va kan sinak ah Bawipa zumh awk tlak tein an um i hneksaknak tukforhnak thlemtu hrawktu tampi lakah nihin tiang Bawipa innchungkhur khar ah fanu fapa he thluachuah na pek hna caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Bawipa khuasak tintuknak caah hin herhmi tam tuk kan ngei damnak zong kan herh fanu fapa hna nuncan ziaza ṭha in an ṭhannak ding zong kan herh cathiamnak fimnak an ngeih khawhnak ding zong kan herh cu lawng si loin inn kan herh lo kan herh Bawipa kan Pathian kan herhmi a tam liangluang cu vialte hna cu Bawipa nangmah nih na kan zaangfah hi na hmai ah dirmi hna aa ṭhiummi hna chungkhar zong hi nangmah nih na zaangfah hna i nihin tiang hi mualpho lo tein zohchia khen hru lo tein lam na hruai hna i thlua na chuah hna ca kan lawm na min kan in thangṭhat a tang rihmi caan zong ah hin Bawipa kan innchungkhur khar hi Khrihfabu kan biakinn hmasabik a si ti pemhter hna law kan sianginn pakhatnak si ti zong hi pemhter hna law an innchungkhur khar ten nangmah ṭha chin a rel le nangmah an thangṭhat i Bawipa kan Pathian na thawngṭha ai hrawm i nangmah kha an innchungkhur khar te ah upat ṭihzahnak an in pek i innchungkhur khar ah fale nih nulepa an upat an nawl an ngaih i nuleva zong an i dawt i nulepa hna zong nih fanu fapa hna caah chungkhar caah thla cam khomi zumh ṭhawnnak an ngeih chinchin khawhnak dingah hin an zumhnak zong karhter law cuticun Bawipa chungkhar vanram an ser i hneksak tukforhnak le vawlei cungah hrawktu ral tampi chungin him tein na ken hna i an innchungkhur khar hi hlan lio i Noah innchungkhur khar bantuk le Joshua innchungkhur khar bantukin fek tein vawlei sual ṭhawnnak lakah na dirter hna i na sunparnak langhtertu an si khawhnak dingah an caah thla kan cam. Thlua na chuah hna nak cungah kan i lawm i a tang rihmi an innchungkhur khar khuasak tintuknak vialte ah an herhmi ngei dihtu Bawipa nangmah tu nih an herh ning in zaangfah hna law pumsalei an herhmi thluachuahnak thlarau lei an herhmi thluachuahnak daihnak hnangam lawmhnak he lamhruai hna in an innchungkhur khar ah hin nangmah khawng pepnak le nangmah lamhruai thluachuah van luhnak zungzal um ko seh tiah thla kan cam. Kan i lawm tuk. Chuahni camtuak a phanmi hna ca lawmhnak bia kan chimnak siseh, aa ṭhiummi hna ca lawmhnak bia kan chimnak vialte chambaunak tampi um ko lai. Kan chim khawh leng tiangin kan ca rem a ruat zungzaltu Bawipa nangmah nih an phu hnih in a herhmi thluachuah van luhnak chap hna law nangmah mithmai ṭha cu an cungah zungzal tlanter law daihnak lawmhnak an cungah zungzal um ko seh tiin kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan ṭhu ṭhan kho cang kan i lawm. Kan chawi in Pathian thangṭhatnak caan si lai i bawmtu dingah Cathiang ka vun rel ta lai. Ramchung thil cheuhra cheukhat vialte cu ramchung i tlakmi thlaici a si ah, thingkung hna theitlai a si ah, Bawipa ta an si, Bawipa ca i a thiangmi an si. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah ka pa na ṭha tuk ee Bawipa. ZBC nih Bawipa kumpi kum khat chung kan i timtuahmi Bawipa bupi revival zong dam lo lawng te kan phak lawng si loin nihin ni tiang na thlarau na kan umpi ca Bawipa kan i lawm i nihin ni Bawipa kan caah kan tuahmi nih hin mual a nei i kan nunnak a lamhruaitu a si khawhnak ding caah Bawipa a hlei in thla kan cam ṭhan. Bawipa nihin ni hi ka hmun ah pum vialte nihin Bawipa kan ruah ṭhan tikah hin Bawipa Salm caṭialtu nih cun Bawipa ram hrim la na ka bawter i dinhmun ti paoh na ka hruai a ti bantukin kan ram a harsami le Bawipa ram har chungin Bawipa nangmah nih Bawipa dinhmun ti paoh na kan dirter i Bawipa ram hring lakah Bawipa na kan hruai ti hi kan hmuh ṭhan tikah hin Bawipa kan i lawm in na min kan in thangṭhat ko. Ka Pa cu bantukin nifatin te kan nunnak zongah hin Bawipa nangmah te lo hin kan nunnak hin Bawipa pakhat hmanh kan si kho lo. Ka Pa cu ve bantukin Bawipa na dawtnak nih hi zungzal a kan umpi i Bawipa na biakinn cu kan biakinn a si tiah a ti bantukin Bawipa nihin ni zongah hika hmun hin kan rat tikah Bawipa nangmah sinin Bawipa damnak kan hmu i Bawipa ṭuan khawhnak kan hmu i cuticun nangmah sinin Bawipa thluachuah kan hmumi chung in Bawipa a tlawm tete Bawipa na kut cungah kan ra put ṭhan. Bawipa thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, mission in siseh, Bawipa biakinn saknak bi ding caah siseh kan pekmi vialte Bawipa nangmah nih thluachuah rak kan pe pek law cucun Bawipa Khrihfa bu caah siseh na ram kaunak caah siseh Bawipa thluachuah na kan pek piak i cucun Bawipa kan nunnak zongah Bawipa nangmah le pechannak nun kan nei i na sinah lawmnak bia a chim khotu kan si khawh nakhnga kan nunnak kan zeizong vialte na ka cung san hram buin Khrih Jesuh na min in thla kan cam kan Pa Pathian. Kan sualnak vialte he in hlat dingin a kan ṭhial piak. Nang nih Jerusalem a kul bangin na kan kul dih. A sang bik thangṭhatnak cu kan pek, zungzal in a hmunmi Bawi, nang dawtnak lawng hi kei caah a hmunmi a si. Hi vawlei ah kan nun chung ah na sin lawmnak bia chim lawng hi ka leiba le nangmah thangṭhat lawng hi ka rian siseh. Van cu vawlei nakin a san deuh ngai bantuk in a dawtnak cu a mi hna caah cun a let in a ngan deuh i a hmun zungzal. Nisuah nitlak aa hlat bang kan sualnak vialte he in hlat ding in a kan ṭhial piak. Tlang nih Jerusalem a kulh bangin na kan kul dih. A sang bik thangṭhatnak cu kan pek, zungzal in a hmunmi Bawi, nang dawtnak lawng hi kei caah a hmunmi a si. Hi vawlei ah kan nun chung ah na sin lawmnak bia chim lawng hi ka leiba le nangmah thangṭhat lawng hi ka rian siseh. Cucaah ka nunnak ah sualnak palnak tam hman seh. Ka sualnak le palnak nakin a ngan deuh na dawtnak. Kan thangṭhat zungzal lai ka nunnak dong tiangin. Cucaah ka nunnak ah sualnak palnak tam hman seh. Ka sualnak le palnak nakin a ngan deuh na dawtnak. Kan thangṭhat zungzal lai ka nunnak dong tiangin. A sang bik thangṭhatnak cu kan pek, zungzal in a hmunmi Bawi, nang dawtnak lawng hi kei caah a hmunmi a si. Hi vawlei ah ka nun chungah na sin lawmnak bia chim lawng hi ka leiba le nangmah thangṭhat lawng hi ka rian siseh. Nangmah thangṭhat lawng hi ka rian siseh. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah. Caan ṭha kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. A rak chuak khomi vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Bawipa cungah kai lawm tuk. Khrihfabu member vialte nan dihlak cungah kai lawm tuk hringhran ti kha tuzing zongah a thar in lawmhnak van chim ṭhan ka duh. Khrihfabu nih innka kaupi nan ka on piak lawng hmanh si loin nan thinlung innka Pathian bia caah kaupi nan onmi ka hmuh tikah kai lawm tuk hringhran. Nithum ni zan in nihin a dongh zan tiang zongah Bawipa nih a vel a kan hrawmh. Hika minung tampi nih Pathian biatak kan ngeih kho i kan ngeihmi zong a tak in kan nunnak ah kan hman lai tiah zumhnak le ruahchannak ka nei. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. A si ahcun Cathiang kan kau colh hna lai. Ezekiel dal 30 le dal thum. Ezekiel Ezekiel dal 30 le dal thum caang 30 le caang khat in ka rel lai i caang 30 le caang thum tiang ka rel lai. Ezekiel dal 30 le dal thum caang 30 le caang khat in ka rel lai i caang 30 le caang thum tiang ka rel lai. Cucaah ka mi hna cu mi nih an tuah tawn cio bantukin an ra hung mang lai i na hmaiah an ṭhu lai. Chim awk na ngeihmi hna bia cu an theih lai, sihmanhsehlaw an tuah lai lo. Biaṭha a si an ti lai, sihmanhsehlaw an lung cu mah pumpak miaknak cio lawngah khan fek tein an bunh cang. Annih caah cun aw ṭha ngai, hla dawh sak a thiam ngaimi, ṭingṭang tum a thiammi ceu na si ko. Na chimmi cu an ngaih lai, sihmanhsehlaw an tuah hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw a caan a phak tikah cun cu caan cu a phan te ṭheo lai va si kaw, an lakah profet pakhat a rak um kha an vun hngalh te lai, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin ah hin Pathian bia a theimi tampi kan um i nihin ah hin Pathian bia a ngaitu zong tampi kan um. Biachim a thiammi zong tampi kan um. Asinain a tuahtu an um lo tiah ti. Cu lakah cun tuchun caan ah kan i tel ve maw? Pathian bia a theitu tampi an um, a ngaitu tampi an um, biachim a thiammi tampi an um, sihmanhsehlaw a tuahtu an um lo tiah a ti. Cu lakah cun kan i tel ve sual maw? Tuzing ah kanmah le kanmah i hlat hna usih. Hihi nihin ah Khrihfabu ah a cang cuahmah mi si. Nihin ah Khrihfabu a cang cuahmah mi si. Philh hlah u, Pathian bia theih tiang lawng in nun thlen khawh si lo. Nihin ni ah Pathian bia a theimi tampi an um ko. An tuah lo caah, nawl an ngeih lo caah an nunnak a thlennak a um lo. Cucaah cun theihnak le hngalhnak cu tawhfung a si lo. Pathian nawl ngeih hi tawhfung cu a si. Amen. Theihnak, hngalhnak cu tawhfung a si lo. Pathian nih tuah u a kan timi tuah. Bawipa nawlbia zulh le a nawl ngeih kha tawhfung cu a si ti kha tuzing zongah nan sinah tette khan ka duh. Asiahcun zaangfahnak tein Peter cakuat pakhatnak dal li caang 17 kha kau ta usih. Peter cakuat pakhatnak dal li cang 17 ka rel lai. Biaceihnak thawk caan cu a phan cang i biaceih hmasa bik ding cu Pathian mi hna kha an si lai. Kanmah in thawh a si ahcun Pathian sinin a rami thawngṭha a zum lomi hna kha zeitindik an donghnak a va si te ual lai. Peter cakuat pakhatnak dal li cang 17nak ah biaceihnak thawk caan cu a phan cang i ti biaceih hmasa bik ding cu Pathian mi hna kha an si lai. Kanmah in thawh a si ahcun Pathian sinin a rami thawngṭha a zum lomi hna kha tah zeitin dik an donghnak a va si te ual lai tiah a ti. Philh hlah u. Pathian mi vialte hna, Pathian fale vialte hna, kanmah in biaceihnak hi thawk a si te lai. Cucaah cun nawl na ngai maw ngai lo timi kha i hlat hna u sih. Pathian bia ning kan nung maw nung lo. Bawipa nih a kan chimh ningin kan cawlcang maw cawlcang lo ti kha pumpak cu i hlat hna u sih. Nihin ah cun mi nun va hlat caan si ti lo. Mi nun va tah caan si ti lo. Kanmah nun hlet caan si cang. Kanmah nun i zoh caan a si cang. Mi chambaunak kawl caan a si ti lo. Caan a nai thluahmah cang. Kanmah nun hlet caan a si cang. Nawl kan ngai maw ngai lo. Khoika zawn te ah dah Bawipa nawl ngeih ka tlolh. Khoika zawn te ah dah Pathian bia ning ka nun lo ti hi mah le mah i hlet caan si cang. Biaceih a um lai lo ti hi ruat sual hlah u. Biaceihnak cu a um lai. Pathian mi hna thok a si lai ti. Cucaah cun Pathian bia a tuahtu hi Pathian bia a zummi an si. Pathian bia a tuah lomi cu a zum lomi an si. Cucaah cun nihin ah hin Pathian bia ka thei ko na ti nain cu na theihmi bia kha na tuah lo ahcun Pathian bia na zum lo. Pathian ka zumh ka zumh ti ṭung i a chimmi nawl ngeih lo cu na zum lo tinak si ko. Cucaah mi zeidah a zummi an si ti ahcun a bia a theih i a tuahmi kha a zummi cu an si. Cucu Pathian bia nih fiang taktak in a kan cawnpiakmi si. Kha zaangfahnak tein Korin cakuat pahnihnak kau rih usih. Korin cakuat pahnihnak dal 13 caang nga ka rel lai. Korin cakuat pahnihnak dal 13 caang nga nanmah le nanmah kha ṭha tein i hneksak tuah u. Zumhnak nunning khan a nungmi nan si maw? I hneksak tuah u. Hneksaknak nan innak ah khan nan tluk sual dah ti lo ahcun Khrih Jesuh cu kan chungah a um ti kha nan hngalh ko a si lo mei? Nanmah le nanmah kha ṭha tein i hneksak tuah u. Midang va hneksak kha kan fial lo. Nanmah le nanmah kha ṭha tein i hneksak u, ṭha tein, ṭha tein i hneksak tuah u. Zumhnak nunning khan a nungmi nan si maw? I hneksak tuah u. Hneksaknak nan innak ah khan nan tluk sual dah ti lo ahcun Khrih Jesuh cu kan chungah a um ti kha nan hngalh ko lai. Cucaah cun nihin ah minung tampi cu Baibal hngalhnak tangah an i thup. Nihin ah minung tampi Khrihfa tampi cu Baibal hngalhnak tangah an i thup zirziar. Genesis in Biathlam tiang kha an hngalh tuk. Asinain tuzing ah chim ka duhmi cu Genesis in Biathlam tiang cu voi thong khat zong va rel ko. Genesis in Biathlam tiang cu Greek zong in va thiam dih ko, Hebrew zong va thiam dih ko. Cucu san a tlai lo ka tinak si lo, san an tlai ko. Hngalhnak hi san a tlai lo ka ti lo, san a tlai ko. Sihmanhsehlaw na hngalhmi kha na tuah ṭung lo ahcun a sullam na nganh. Na hngalhmi Baibal kha na hngalh tuk ko lai nain na hngalhmi kha nei nunpi ṭung lo i na tuah ṭung lo ahcun a sullam na nganh. Cucaah cun tuchun ah pumpak cio in i hlat hna usih. Hihi a cang cuahmahmi si. Baibal a hngal tukmi cu thawngṭha kan chim hmanh ah Baibal ning in an chim maw chim lo ti kha a kan hlet. An ti ning theng in kan chim lo cun e siang kai lomi cun si ko lai a kan ti. Minung tah ning le Bawipa tah ning cu ai dang tuk te. Minung nih mifim kan timi hna le Bawipa nih mifim a timi cu ai dang tuk. Minung nih mifim kan timi thamtham hna cu biachim a thiammi pe kan ti ko hna cu. Minung nih mifim kan timi hna cu biachim a thiam ngaingaimi kha mifim kan ti hna. A thluak a ṭhami, ca a thiammi kha minung nih mifim kan ti hna. Pathian nih mifim a timi hna cu a bia a tuahtu kha an si. Hallelujah. Minung nih mifim kan timi hna cu ca a thiammi, a smart mi, biachimmi hmaika a thiam ngaingaimi, mi thinlung zong a la thiam ngaingaimi hna kha mifim kan ti hna. Asinain Baibal nih mifim a timi cu Pathian bia a thei i a tuahmi kha mifim tiah a ti hna. Nihin ah vawlei pumpi ah cun lihchim a thiam lomi mihrut ah an ruah hna. Minung zoh loin Bawipa zong bia a chimmi kha mihrut ah kan puh cang hna. Baibal nih mihrut a timi cu Pathian bia a thei ko na ṭung in a tuah lomi kha mihrut an si ti. Cu bantuk minung cu va hrial hna ti. Hihi ka tuah awk a si tiah a thei ko ṭung nain a tuah lomi cu va hrial hna ti. Cu bantuk minung cu va kom hna hlah ti cu phungthluk bia rel hmanh u. Cucaah cun kanmah le kanmah i hlat hna u sih law Pathian bia ning in kan cawlcang maw? Kan nung maw ti cu i hlat caan a si. Kan dihlak tein biaceih kan si te lai. Biaceih hmanh ahcun nangmah le keimah thawk hmasa la si lai. Kha asicun cu thiang kau ṭhan u sih. Jeim dal khat caang 20 le caang hnih. Jeim dal khat caang 20 le caang hnih a bia kan theih poah ahcun a za tiah nanmah le nanmah kha i hleng len hlah u. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u. A bia a thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi hi a si. Mipa pakhat nih thlalang aa bih i amah le amah cu aa hmu. Ṭha tein aa zoh i a kal i zei ka lo ti kha a philh colh. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbia tling chungah ṭha tein aa bih i cucu a ruat peng i a theihmi kha philh loin a tuahmi pa cu Pathian nih a tuahnak ah lawmhnak a pek. Bawipa min thangṭhat si ko seh. James del khat cang 20 le cang hnih ah a bia kan theih poah ahcun a za tiah nanmah le nanmah kha i hleng hlah u ti. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u. A bia a thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk hi a si ti. Mipa pakhat nih thlalang aa bih i amah le mah cu aa hmu. Ṭha tein aa zoh i a kal i zei ka lo ti kha a philh colh tiah a ti. Nihin ni ah hin Baibal na rel lengmang ko lai nain na relmi Baibal kha nei nunpi ṭung lo ahcun na thazaang na chuahmi a pam tuk lo maw? Na caan na pekmi a pam tuk lo maw? Caan pek in Bible study na tuah peng si lo maw? Mino hna zong. Bible study tuah caan nan hmang tawn si ko lo maw? He tiah Bible study nan tuah, Bible nan relmi kha nan i nunpi ṭung lo i nan hman ṭung lo ahcun nan caan pekmi a pam tuk lo maw? Nan thazaang chuahmi a pam tuk lo maw? I hlat hna usih. Fak pin i hlat hna usih. Nihin ah hin Bawipa nawl na ngeih lo ahcun thluachuah hmuhnak ding a lam a um lo. Bawipa nih an chimhmi ning na nun ṭung lo ahcun na rawk lengmang ko lai. Kan hnu ah khan thlacamnak tlang ah pa pahnih an rak ra. Piahtana an ngei i an piahtana phisin duh ah thlacamnak tlang ah an rak ra. Ka hal ta hna, kha pastor nu nih thla an campiak hna lai i thla an campiak hna hlan te bia kan hal ta hna lai ka ti. A ruang cu a cang lengmang mi a si cang caah bia kan hal hna la ka ti. Thla a cam cang lai caah Bawipa sinin a hmuhmi answer kha An chimhmi hna kha nan tuah la maw tuah la lo timi kha hong ka chim hmasa u ka ti. Nawl kan ngai bak ko lai nan ti si ahcun ka va chimh lai. A chim ning in kan tuah lai lo an ti ahcun thlacam hau lo. Nanmah tu nan duh zat caan hmang ulaw tlung te ko u tiah ka ti ta hna ṭha tein. An ka lehmi cu thla rak kan campiak ko u nan pastor nu he Bawipa sinin nan donmi bia ning in kan nung lai i kan cawlcang lai tiah an ka ti. Pakhat cu Khasi nu nih a suai tuk i susi dawr ṭha tuk a ngei ko nain a bank ah tangka a um bal lo. A nupi ai hngilh kar ah zan ah a chuak lengmang i casino ah a va kal lengmang caah an kawl tuk ko nain an bank ah tangka um bal lo. Pakhat tu cu a nupi kha cungah a kut a zo sual caah a nupi le a fa nih an tlik tak. Cucaah piahtana an nei ve. Cu an piahtana phisin duh ahcun an rak ra ve. An rak ra i Bawipa bia a rami cu ni 20 le ni khat veve rawl ul in thla cam hna seh law thla thum hi nun cawng hna seh ti. I ni 20 le ni khat cu thla thum ah khan ai tel. Cucu nawl kan ngai ko lai an ti caah thla kan campiak hna. Cucu Bawipa bia kan donmi si. Kei cu kai ngeih tuk ma kha chimh lai kha an i lawm tuk lai tiah ka ruah. Ka va ton hna. Ka va ton hna i ah kha Bawipa sinin Bawipa bia a rak ra cang i atu cu a tangmi cu nanmah nih nawl ngeih ding kha a si cang tiah ka ti hna. Ka va chimh hna tikah cun an ka lehmi cu ah ni 20 in ni khat cu kan i ruah ning a si lo an ka ti. Thla thum zong kan i ruah ning si lo an ka ti. Kannih kan i ruahnak cun ni thum kan i ruah an ka ti. Ka timi cu ni thum nih cun hi tluk a rawkmi nan piah tana cu a phisin lai tiah nan ruat maw? Nanmah pei thlen ta nan hauh cu. Zei ruangah dah kanmah thlennak dingah Bawipa fuh loin kan piahtana phisinnak menmen ah Bawipa kan fuh? Piahtana phisinnak ding lawng Bawipa a fuhmi cu phisin piak na si zongah piahtana a ra ṭhan lai. Ya, kan hal ta ko hna kha te. Nawl nan ngai la maw tiah kan ti ta ko hna kha te tiah ka ti hna i mah tiang tiang kha cu kan i ruat lo tiah an ka ti. Oh, a ṭha ko. Ni thum cu ul ne u law nan ulh din sanpiuh kan pek hna lai tiah ka ti. Ni thum an ulh i sanpiuh ka pek hna hlan ah khawfamik ṭhoh hnih an i phiu manh cang. Le ah si le ka timi hna cu sanpiuh zong cu pek awk an ṭha ti lo. Ka pek hna hlan ah coffee mix le changreu cu an rak ei manh cang. A si bia tu kan cah ta hna lai ka ti. Nan piahtana hi ai phisin la lo. Bawipa nawl nan ngeih lo caah nan i thleng la lo. Cucaah cun va tlung ko u tiah ka ti hna an tlung. Kum khat a rau cang cu mu. Tukum ah phone an rak ka chawnh. An ka timi cu kha lio i nawl kan rak ngeih lomi kha kan i chir tuk ee. Atu hi thlacamnak tlang ahcun rat khawh a si ti maw tiah an ka ti. Philh hlah u. Nihin ni ah hin kan nunnak ah kan i chir tuk te dingmi cu Bawipa nawl kan ngeih lomi hi a si te lai. Bawipa nawl kan ngeih lomi kan nunnak ah kan i chir tuk te dingmi a si ti philh hlah u. Cucaah cun nihin cun Bawipa nawl ka ngai lai timi hi biakhiak cang u ti kha tuchun rak rami vialte hna Jesuh min kan sawm hna. Kha a si cun Matthai dal sarih kau ta rih usih. Matthai dal sarih cang 20 le cang li in cang 20 le cang sarih tiang ka rel lai. Matthai dal sarih cang 20 le cang li in cang 20 le cang sarih tiang ka rel lai. Cucaah hi ka bia a thei i a zulmi cu lung cungah a inn a sami mifim pa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fak piin a hrenh. Sihmanhsehlaw lung cung i sakmi a si caah khan a pur lo. Sihmanhsehlaw hi ka bia a thei i a zul lomi cu thetse cungah a inn a sami mihrut pa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fak pin a hren i a pur, rawk cikcek in a tlu, tiah a ti. Bawipa Jesuh nih Cucaah a ti, hi ka bia a thei i a zulmi cu a ti, lung cungah a inn a sami mifim pa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fak pin a hrenh. Sihmanhsehlaw lung cung i sakmi a si caah a pul lo. Sihmanhsehlaw hi ka bia thei a zul lomi cu thetse cungah a inn a sami mihrut pa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fak pin a hrenh i a pur i rawk cikcek in a tlu tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cucaah cun Jeim nih mi pakhat nih ka zumh ko a ti hmanh ah cu a zumhnak cu a tuahsernak ah a a langhter ṭung lo ahcun cu zumhnak cu a thimi zumhnak a si tiah a ti. Cucaah kan zumhnak cu kan tuahsernak ah khan a langh hrimhrim a hau. Tuahsernak kan timi cu Bawipa bia nih tuah u a kan timi tuah kha tuahsernak kan timi cu si. Amen. Tuahsernak timi cu Bawipa bia nih tuah u an timi paoh na tuahmi kha tuahsernak cu si ko. Cu lawng hmanh si loin Bawipa nih a nawl a ngaimi hna cu khuaruahhar in a thluachuah a toih hna ti kha philh hlah u sih. Bawipa sunparnak caah tette ka khan ko lai mu. Bawipa nih sunparnak co seh law. I ka dawt he kan i um ka tiah khin ka sinah tette a ka khan. Ka sinah tette a ka khan mi cu kei cu a ka ti ka nu nih hin a ka timi cu pate na ihnak khan hi na hrenh kho lo tiah a ka ti ti. Na ihnak khan hi na hrenh kho lo. Innka hi na hrenh kho lo, na lok kho lo. Innka na on peng lai tiah a ka ti ti. Zei ruangah tiah ka ti. Na nu ka si, ka fa na si caah zeitik caan paoh ah na ihnak khan ah luhnak nawl ka nei. Na nu le na pa cu na ihnak khan ah zeitik paoh ah luhnak nawl kan neih caah ihnak khan hi na hrenh kho lo a ka ti ti. Tlangval te ka si a caan ahcun hrenh kha ka duh tawn a ti. Sinain ka nu nih ihnak khan na hrenh kho lo a ka ti caah hin khawleih ka kai tiang hmanh hi ka ihnak khan hi ka hrenh ngam lo a ka ti. Mino hna tah ka nau le nan nih teh nan ihnak khan cu nan hrenh ve maw? Nan hrenh maw? Hrenh ti. Nu le pa hmanh nih lu an duh lai ah a hel in hal ta nan hau la cu ti. Hrenhnak nawl a nei lo. A nu le pa nih a ihnak khan hrenhnak nawl an pe lo. Cucaah nawl a ngai bak ve i kan i um tiang hi ihnak khan a hrenh ngam lo. Nupi a ngeih tiang hi ihnak khan a hrenh ngam lo. Cu na ka ti. A ka ti rihmi kan chim la mu a ka ti. Ya zeidah ka ti. High school na dih hlan lo tiang nungak na ngei kho lo a ka ti ti. High school lio ah khan nungak ka uarmi te um a ka ti. Ka nu ka chim i ka nu nih na philh maw kan chimmi kha a ka ti ti. High school na dih hlan lo tiang pate nungak na ngei kho lo tiah kan timi kha na philh maw tiah a ka ti. Ka nu nawl ka ngai i high school ka dih hlan lo tiang hi nungak ka chawn ngam lo a ka ti. High school ka dih hlan lo tiang hi nungak ka ngei ngam lo a ka ti ti. Cu hnu ah cun high school ka van dih i mami atu cu nungak ka ngei kho cang maw tiah ka ti ti. Ka nu kha thluak ṭha tuk i khawlei na lim in a ka ti ti. Khat khan cu nungak vialte nih tlangval an ka ngeih tak dih cang lai cu te tiah ka ti ti. A nu nih khan a timi cu a sini ahcun a chawnh cu hei chawn pah ve ko hna ka ti ti. Asinain na ṭhit lo dingmi nupi kha ruahchannak na pe hna la lo. Na ṭhit lo dingmi nu cu ruahchannak na pe hna la lo. Na komh tik hna zongah thianghlim tein na komh hna lai tiah ka nu nih a ka chimh ee tiah a ti. Cucaah cun ka nu nawl ka ngai ee tiah a ka ti. Keimah he zong hin ei duhmi kan si lo. A ruang cu ka nakin kum li a ngakchia. Kum li a ngakchia caah hin kan i duh lo Bawipa nih a hngalh. A nu he tu hin hei kommi kan si. Nai zong ah an ka capo. 2019 ah khin a nu cu Maryland ah ummi si i kei kha Dallas ah ka um i ka fa aw thlacamnak tlang ah ni 20 in nikhat rawl ul ka duh i na ka ulpi kho hnga maw tiah a rak ka ti. Le kei nih ka timi cu a ka nu a si ahcun kan ulpi khawh ko la tiah ka rak ti ka rak ulpi. Mah ka rak ulpi lio hmanh ah a rak ka timi cu ah thlacamnak ka bawmh lai tiah a rak ka ti. Le thlacam cu zeidah kan bawmh la tiah ka ti i an inn chung khukhar ca kha thlacam cu van thaw ceu i a donghnak ah hin ka fapa vel le nupi ca thlacam na ka cam piak la mu a ka ti lengmang i ni 20 le ni khat chung a nupi ca cun thla ka rak cam mi si. A donghnak ah keimah ka si. A nu nawl kha ka ngai ve i ka hei cam ve ko mu. Ni 20 in nikhat cu kan hong lim i cu kum ahcun October e August ah si a nu nau le nih hum khu seh an ka sawm. Ka va kal i cu ahcun an inn ah kai ṭhum. An inn ah kai ṭhum i zan khi anih chun ah cun zung rian a ṭuan caah khan chun cu a ra kho lo. Zan ah cu a rak i pum tawn ve. Kan cruise a donghnak zan i anih hi a zung ruangah khin Dallas ah Plano ah meeting a nei ding si. A ka timi cu atu ah cu mu ka dawt tiah ka um na mah hlan cu ka um eng ku a ka ti. A u ka si caah khan ka um eng a ka ti. Ku um eng a ka ti hawi ka ti. Vai tuzan cu kei cu ka zung herh ah meeting nei ding ka si i Dallas ah meeting tuah ding ka si Bawipa nih in umpi hna siah ka ti. Aw siseh ka nau kha damtem vai thawh ka ti kei zong nih ka nau ka ti damtem vai thawh Bawipa nih in umpi seh ka ti. A rau lo tlawmpal ah cun na flight an cancel an ti. A lau tuk meeting kha le a flight an cancel ah khan cu meeting khal a ngei ding si zeitin dah a tuah hnga ti kha a lungre thei tuk. A zok zok in airline cu a van zoh ṭhan i khuaruahhar tuk simi cu mah zan a zuang dingmi pakhat hmanh um ti lo. Mah cu zan ah cun vanlawng a zuang dingmi pakhat hmanh a um lo. Nikhua hi a ṭhat tuk ah hin khuaruahhar a si. Van tawk lo August thla cu nikhua cu tuk pi in mu ruah sur caan zong si lo. Nikhua a ṭhat tuk ning hi a kawl lengmang i vanlawng cu a hmu ti lo i a hei chawnh hna zung lei kha ka flight an cancel tiah a ti tik hna ah a hawikom nih an timi cu cucu kanmah nih kan tuahmi si lo thil a cangmi si caah dei le a tuan bikmi meeting zingka pahra tanh ding in a tuan bikmi kha rak zoh law rak caw law zing ah rak zuang ko tiah an ti i dei le panga a hmuh i kan sinah a rak i tel ve. Mah zan ah cun thla kan cam lio hna ah Thiang Thlarau nih a toih i keimah hi na nupi ding a si tiah a chimh i ai zumh lo. A ka duhmi ka si lo ca khan a lau tuk i a ka chim ngam lo. Ahohmanh a chim hna lo. Cu hnu ah cun thla a cam i October thla ah Bawipa sin fiang tein a theih hnu ah a nu le pa a chimh hnu hna keimah cu a rak ka chimhmi si. I khattelei kan chim si ahcun keimah a rak ka ṭhitmi zong hi Bawipa nih a fialmi nawl a ngeih caah khan a si ti kha ka chim duhmi kha si mu. Cu hnu ah cun Maryland ah 2020 September thla ah khan ṭhitumnak kan tuah ni hlei kua ah mu tutan zarh ni hnih ni kha si. Mah khan ṭhitumnak kan tuah i mah khan Maryland ah zeimawzat kan um hnu ah Bawipa nih thlacamnak tlang um ding in a kan kawh auh. I mah lio ah cun zeitindah a duh te hnga maw aw ti kha ka ruat. Khi ka cun mobile home te a va si lai. Mu dawr he zong a vai hlat cang. Zing le zam bak in service pumh peng a si. A duh te hnga maw tiah ka ruah tikah zeitindah a si tiah ka van hal tikah cun a ka timi cu Bawipa nih a kan fialmi cu zeitindah kan el ngam lai? Kan chuah hnawh chan cu Bawipa nawl ngeih hi a si ti. Kan chuah hnawh chan cu Bawipa nawl ngeih hi a si ti. Mah ruangah cun Bawipa nawl kan ngai lai thlacamnak tlang kan kal la ti a ti lungtho tein thlacamnak tlang ah an hin ni tiang atu hi kum thum nak kan hong lut cang. Cu tiang cu Bawipa nih a kan hruai. Cu hnuah Bawipa nih rian ṭha tuk a pek i 2021 August thla ah khan Bawipa nih a rian in manager a pek. Bawipa nih sunparnak co selaw a lahkhah kha thong 13 a si. Mah cucu manager cu thlakhat hmanh a ṭuan manh lo. Mah ahcun Bawipa bia a rak ra ṭhan a sinah ka fapa na rian hi kaltak law Bible siang kai cang tiah a ti. A ka chimh. Zeitindah na ruah tiah ka ti. I hme deuh ko ka ti. Kai pheh bak lo mu thong hlei tum si tikah khan. Thong hlei thum a si tikah khan ka dawt December tiang van ṭuan law January bang Bible siang kai na thok lai i mah hi thla thum thla li ah hin na lahkhah zong kan van i khon lai i cucu siang kainak ah na hman la tiah ka ti. La a ka el lo el cu a ka zoh ko. Ka kan a nu le pa zong kha a chimh ve hna. Asinain keimah kha ka thinlung ah khan lawmh lonak a ra ṭhan. Ya, ka va hmanh nih Bawipa nawl ngeih dingah hi tluk in a thinlung a um lio ah hin zeiruang dah keimah nih thazaang pek loin cu bantuk cu ka si ti kha ka van i hngalh tikah khan fak piin Bawipa hmai kai ngaichih. Ka ti ṭhanmi cu ah ka dawt ka ngaithiam law. Minung ka taksa sinak a chuah sual caah a si ee. Rak ka ngaithiam. Nangmah nih Bawipa aw na theih ning in nawl ngai ko tiah ka ti. Ka van ti bak khan ai lawm tuk le a thaizing kip tu a zung cu ca kuat colh hna. Mah tikah cun rian kai din cang lai tiah a ti hna i a rianṭuannak laptop le computer vialte kha kan fim dih i a zung ah cun kan va kuat. Mah A rian ai dinh le cangka in atu i Kansas i Miss Western Theological Bible School ah hin atu hi master a kai cuahmah. Hi Bawipa zong nih a zaangfah taktak. I khua ka ruahmi cu ka zoh ah khin nihin ah hin biahal kan duhmi hna cu Bawipa rian ṭuan tu si maw nan duh deuh Bawipa he hawikom si dah nan duh deuh? Hawikom te kai lawm tuk nu kha. Bawipa rian ṭuan tu si ma kan duh deuh. Bawipa hi hawikom si dah kan duh deuh. Bawipa hi hawikom amen. Nihin ni ah hin Abraham cu Bawipa hi hawikom a si. Zei ruangah a no lio te Bawipa nawl ngai i kum 100 a si tiang Bawipa nawl a ngai. A tar tiang bak Bawipa nawl a ngai. Cucaah Bawipa nih Abraham cu ka hawikom a si tiah a ti. Nihin ni ah hin Bawipa he hawikom si na duh caah a nawl ngaimi na si hau. Bawipa hawikom si na duh ahcun a nawl ngaimi na si hau. Amen. Nihin ni ah hin Bawipa nawl ngai hlah usih law thlacamnak tlang hi kan kal tak tuk cang lai. Bawipa nawl ngei kan i thim ca khin khi thlacamnak tlang khin nihin ni tiang kan ummi si. Zing chiar te panga thawh hi a ol ṭung lo. Kum thum deng si cang i zing chiar te panga thawh i thawngṭha chim peng hi a olmi si ṭung lo. Asinain Bawipa nawl ngei kan i thim ca si. Cucaah tuchun ah nu le pa hna hika mino vialte hna zong thazaang kan pekmi hna cu Bawipa nawl ngei hi i thim ko u law ti hi thazaang pek kan duh hna. Cu lawng a si lo, hruaimi vialte hna zong thazaang pek kan duhmi hna cu hruaitu nawl hi ngai ko u sih law. Hruaitu an nawl nan ngeih hna cun Bawipa rian kha tampi an ṭuan khawh lai. Amen. Hallelujah. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kannih zong atu ah khin hruainak tangah kan um ve. Keimah le kan pa zong. Khi ka ah Bawipa nih atu lio caan ah kan hruaitu ah a chiahmi cu Korea pastor nu a si. Amah cu kum 70 le kum ruk a si cang. A nu hi a nung rih i a nu cu kum 90 le kum ruk a si i kan pu cu kum 80 le kum hnih a si. Khi ka zawn ah khin amah nih a kan chimh ning lawng tein kan kal. Nawl kan ngai. Nawl ngaih kan i thiam ca mu. Kha. A taktak la ngaingai te cu atu zong hi kum khat i voi ruk kalmi zong hi amah nih a ka chimhmi si. Keimah nih thlacam ka cahmi bak si lo mu. Nikum ah khan a rak ra i Sister Meng a ka ti. Bawipa nih kum khat ah voi ruk lawng crusade chuak seh an ti a ka ti. Hong ka zaangfah ko, a ka sawm in tam tuk ka ti, nawl ngai ko a ti, a dih bak. Hong ka zaangfah ko, pastor a ka sawm in tam tuk ka ti, nawl ngai ko a ka ti. Nikum kha voi ruk lawng bak ka chuak kho. Tu kum hi a van chuak ṭhan, kum thar a ra ṭhan i Sister Meng a ka ti hoi ka ti. Tu kum zong Bawipa nih voi ruk lawng chuak seh an ti a ka ti. Pastor, a ka sawmmi hmanh paruk leng an si cang zeitindah ka tuah lai ka ti. Minung maw na ṭih lai Pathian a ka ti. Minung maw na ṭih lai Pathian i thim a ka ti. Cu ahcun anih cu ti ṭih a nun khawh ning cu ma kha a hmaika na thimmi ka chim hau. Sau ro ngah lo. Nazi pakhat ro zong ngah lo. I thim a ka ti kei nih cun caan a ka pek rua lai zan lei va chim ding ah ka ruah cu a ṭhu ko van ka chim cang a ka ti. Zeidah kai thim lai? Bawipa kha kai thim ko. Pastor, Bawipa nawl ka ngai ko lai. Kum khat ah voi ruk lawng cu ka chuak ko lai tiah ka ti. Nan sin hi a voi nga nak si. Hmaithlak hi Arizona ah ka kal lai i tukum ka caan a dih. Dallas ah ka pa le an rak i ṭhial. Ka pa le an rak i ṭhial i Bawipa nih inn thar te a pek hna. Va tlawn ka duh tuk. Thlacamnak tlang le Dallas cu nazi pahnih le cheu pathum deng te lawng kal si. Pastor nu ka va chim. Ka va chim i pastor zaangfahnak tein ka pa hi Charlotte in Dallas ah a rak i ṭhial cang i Bawipa nih inn te a pek hna i a fa upa cem ka si caah zaangfahnak tein ka va leng kho ta hna maw tiah ka ti. Kei nih cun va kal law, va kal law a ka ti lai tiah ka ruah. Ka thil te hna cu kai timh cia cu a ka sen bak la ti khan. Ka va kal i thla ka cam ta la ka van in leh te la a ka ti. Ka kir a rau lo minute pahra ro ah khan a van ka chawnh i kal hlah a ka ti. Ziah ka ti thla tu campiak na na pa nih nangmah kal na na thlacam piak nak tu a herh deuh a ka ti. Na ngaih cu chia maw te hong kal rua a chia pah ko mu. Asinain Bawipa nawl ngaih kha kai thim ca khan ka kal bak lo. Bawipa nih a theih. Ka pa kha ka chawn i ka pa rek ka duh tuk na ne. Bawipa nih a ka on rih lo ca ka ra kho rih lo hi. A ka on te tikah ka ra te lai tiah ka ti. Ka pa nih a ka timi cu oh Bawipa rian nan ṭuan ṭung lo li nawl nan ngeih ṭung lo cu zeithla sullam nei. Nawl ngeih kha ṭhami si rak ngai ko. Kanmah tlawn cu a biapi si lo cu a ka ti. Kai lawm tuk ṭhan kha. Cucaah cun tuchun zong ah thazaang pek kan duhmi hna cu nannih zong mipi vialte hna hruainak tangah kan um ahcun kan hruaitu zong kha upat hna usih law a kan hruainak tangah hin nawngai tein nung ko hna sih nun cawng ko hna sih ti kha tuchun ah a rak rami vialte hna zong thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi cucu nihin ah hin a biapi taktakmi a si ti kha chimh kan duh hna. Kha a si cun Bible van kau ta rih usih. Titus dal khat cang 16nak. Titus dal khat cang 16nak. Titus dal khat cang 16nak. Pathian kan hngalh ti cu an ti. Sihmanhsehlaw an tuahnak nih an chimmi cu a si lo ti kha a langhter. Mi huat awk in an um, nawl ngai loin khua an sa i thil ṭha tuah dingah an i tlak lo ti. Titus dal khat cang 16nak ah timi cu Pathian kan hngalh ti cu an ti ko e ti an ka in Pathian kan theih ti cu an ti ko Pathian kan hngalh ti cu an ti ko sihmanhsehlaw a ti an tuahnak nih khan an chimmi cu a si lo ti kha a langhter ti mi huat awk in an um nawl ngai lo khua an sa i ti Bible nih ti lebang mi cu kha bantuk minung cu ti thil ṭha tuah ding hmanh an i tlak lo ti Kha bantuk minung cu ti thil ṭha tuah ding hmanh ah an i tlak lo a ti. Zohhmanh u, Jesuh Khrih cu Bawipa a si tiah ti len ṭung i mah duh paoh i nun cu ai kalh taktakmi si. Hmurka in Jesuh cu Bawipa a si tiah ti ṭung i mah duh paoh i nun cu ai kalh taktakmi si. Jesuh cu Bawipa a si tiah na ka in na ti ṭung ahcun na nunnak taktak zong Jesuh cu Bawi a si hau. Amen. Jesuh cu a ka hruaitu a si tiah na ti ṭung ah cu amah hruainak tangah na nun a hau. Nihin ni ah minung tampi cu si ti lo. He tiah Jesuh cu bawi a si tiah kan ti nain kanmah duh paoh in kan nung. Bawipa Jesuh cu a ka hruaitu a si tiah kan ti nain Bawipa Jesuh hruainak tang ahcun kan nung duh naisai lo. Kanmah le kanmah pei kan bawi kan i si ko hi. Jesuh cu kan bawi ah kan chiah naisai ṭung lo. Kanmah le kanmah pei bawi ah kan i ser lengmang ko hi. Ruat tuah hmanh u. Jesuh cu bawi a si kan ti nain kan duh ning paoh pei kan nun ko hi. Cucaah cun kan chimmi le kan nunmi hi dawkaw ai dang tuk tawn cu. Cucaah cun mu nihin ah cun mipi nih hin kan chimmi thawngṭha nain kan nun khi ngaih an duh deuh cang. Kan chimmi thawngṭha nak hmanh hin kan nun hi hmuh an duh deuh cang ee. Cucaah cun mah le mah hlet caan a si. Tuchun a rak rami vialte hna, Bawipa nawl ngaih ding bia khiak ko cang law. Nangmah duhnak lam kha cu zul ti hlah. Na taksa duhnak lam kha cu zul ti hlah. Jesuh cu na kam bawi a si tiah na ti ahcun na nunnak ah bawi si cang ko seh ti kha tuchun ah a rami vialte hna thazaang pek kan duh hna. Nawl na ngeih ahcun Pathian hi thluachuah hal hau lo. Bawipa thluachuah hal hau lo ee. Bawipa cu thluachuah pek a kan duh tukmi Pathian a si. Nang nih yi temh bu pakhat te na hal lio Bawipa nih cun a tikhurpi hman pek a kan duh cu. A biapi mi tu cu nangmah rian um ve ko ee. Bawipa rian khi um ve philh hlah mu. Kanmah rian um ve, Bawipa rian um ve. Nangmah rian cu Bawipa nih an fialmi tuah kha nangmah rian. Bawipa rian cu thluachuah pek si. Bawipa rian kha na tuah piak kho lo. Nangmah rian kha Bawipa nih a tuah ve la lo. Bia kan hal tuah hna lai. Mitcaw Bartimu kha au hlah sehlaw Bawipa Jesuh nih zeidah in tuah piak na duh tiah a hal ve hnga maw? Maw David fapa ka zaangfah tuah tiah rak au hlah sehlaw Bawipa Jesuh nih khan a dirpiak hnga maw? Zeidah in tuahpiak ning law na duh tiah a hal hnga maw? Rak au hlah sehlaw a len ko lai. Khual a tlawn cuahmah si lio caah a len ko lai. Philh hlah u, kanmah lei tuah dingmi a um ve ti philh hlah u sih. Bible hi ṭha tein zoh hmanh u sih. Kha kan hal tuah hna lai. Tangka piak hi pakhat ma si pahnih. Ka pa, tangka piak hi pakhat ma si pahnih. Pakhat. Hmai pa zeizah dah a ngeih? Pa zeizah dah a ngeih? Pahnih. Zumtu nun cu tangka pia bantuk hi kan si. Pakhat a si nain hmai hnih a nei. Pa zeizah dah a si? Pakhat a si nain hmai pa zeizah dah ngeih? Pahnih a nei. Zumhnak zong Bawipa rian um i kanmah rian a um ve. Tangka pia he lo tuk. Pakhat a si nain hmai hnih a ngei. Cu bantuk zumtu kan nunnak ah cun thil pahnih um. Kanmah lei rian um ve i Bawipa lei rian um ve. Kanmah lei rian cu Bawipa nih a kan chimh ning nun kha si i Bawipa rian cu thluachuah pek kha si ve. Khakha philh hlah u. Cucaah cun Bawipa nih a kan fialmi paoh hi tuah ko sih. Nawlngeih ding pungsan cu kan um ngai nain thlacamnak tlang ah an rai mino tete khi an tlangval atu lio thlacam cahmi cu nungak tlangval kong lawng te si ka khuaruahhar tuk. Atu lio thlacam cahmi atu kan thlacamnak tlang ah thlacam cahmi lakah a lar bikmi cu nungak tlangval kong si. Bawipa nawl ngeih cu an i tim ve si lai cu. Thlacam cahmi cu an min kha an nungak min an tlangval min cu an ṭial dih cu mu. Mah hi Bawipa nih a ka pekmi si maw? Ka vat ding a si maw? Ka ṭhit ding a si maw tiah thlacam an cah. No ti zong cu um cu mu. Yes peng lawng si lo cu. Bawipa lehnak hi philh hlah u eh ti lawng te a si peng lo. A caan ahcun no a kan ti caan um philh hlah u. A si lo a kan ti caan um. Kannih cu a si ti peng kan duh. Kan naunu nih thlacam a ca i a tlangval pa min kha ṭial. Mah hihi Bawipa nih a ka duhpiak maw tiah ti thlacam a cah hlan ah ka chimh ta ka nau ka ti bia kan hal ta lai ka ti. Na cahmi hi nawl na ngai lai maw? Na ti ning a si lo in Bawipa nih an leh tikah nawl na ngai la maw ka ti. Ka ngai lai a ka ti. A ṭha tuk si cun cah ko ka ti. A cah. A ca i pastor nu nih na va lai lo tiah ti. Bawipa nih an pekmi pasal si lo ti a ṭap thluahmah. A ka timi cu kum ruk kan i duh cang he a ka ti. Atu cu i ṭhit umnak ding hmanh kha planning kan i ceih pah cang a ka ti. A si ne ahcun bia kan hal tuah lai ka ti. A si ne ahcun na va lai maw tiah ka ti. A si ne ahcun na va lai maw ka ti. Ka vat te ko la ti. A si ne cun ya thlacam na ca. Nangmah duh ning in na kal ding ṭung ko ahcun zia thlacam na ca. Ca hauh ṭung lo. Nawl kan ngai la lo nan ti ahcun thlacam piak hau lo. Nawl kan ngai lai a timi lawng thlacam piak ding si. Amen. Kei zong nawl a ngai lo dingmi thlacam piak ka huam hna lo. Nawl ka ngai bak lai. Bawipa nih a ka chim ning ka nung bak lai timi cu thlacam piak ka huam tuk hna. Zan khuadei hmanh ka campiak huam hna la. Nawl ka ngai lai timi cu zan khuadei hmanh ka campiak huam hna la. Cu si lo i nawl ka ngai lai lo. Nan cam zong keimah nih ka ti ning in ka nung ko lai timi cu thlacam piak an hau lo. Cucaah cun fakpin khua ruat tuah hna usih. Kha. Hawi phung bantuk cun thlacam cu an van cah ve le ti. A ṭha tuk ee an ti. Nawl an ngai maw ngai hlah. Tutan zong an a cheu cu ah a chimmi bak cu a ṭha tuk nan ti la nan tuah nai sai la lo. Tuah lomi paoh nan sung ko lai. A tuah lomi paoh nan sung ko lai. A tuahmi paoh nih an i tei thluahmah ko hna lai. Kha kha si ko. Kha. A min cu ka chim ṭhan lai lo. State pakhat ah crusade ka va tuah. Zarhpini zing ah khan Bawipa nih ngaihthiamnak kong thawngṭha na chim lai ka ti. Thawngṭha cu ka chim ka chim i pumh din kan nu pakhat nih a ka kuh i a ṭap. Ka fanu a ka ti. Tuten zarh chung crusade na tuahmi in a hram a thawk in nihin ni an thawngṭha na chimmi vialte lakah nihin ni thawngṭha na chimmi a ṭha bik ee. Kai lunghmui tu a cu tluk na chimmi thawngṭha ṭhat cu a ti a ka kuh. Vei mu, ngaihthiamnak nih cun thluachuahnak zong a kan pek na timi hi ka uar tuk a ti. Ka thinlung chung khan bia hal tuah ti a rak ra i ka nu ka ti hawi ka ti. Cucu a ṭha tuk na ti te ko ka ti aw ti. Asiah cun na ngaihthiam lomi minung te an um ve ti maw ka ti um a ka ti. Ahodah na ngaihthiam lo tiah ka ti i ka pasal ka ngaithiam kho lo ti. Atu khoika dah um ka ti thong ah a tla a ka ti. A upa cang. Kai fiang lo. Kai fian lomi cu na chimmi cu a ṭha tuk a ka ti nain a ngaithiam lo. Ezekiel ah hawi phung bantuk cio in na hmai ah an ra lai i an ṭhu lai. Chim awk na ngeihmi hna kha an chim, na chimh hna lai. A ṭha tuk tiah an ti lai nain an tuah lai lo tiah a ti. Kan si ko lo maw nihin ah minung tampi cu? Cu tluk thawngṭha ṭhat cu kan ti le kan tuah naisai lo. Nihin ah hin kan theihmi thawngṭha hi i nunpi u sih law kan nun hi ai thleng dih cang lai. Kan theihmi thawngṭha hi i nunpi u sih law kan nun vialte hi ai thleng dih cang lai. Cucaah tuchun ah a rak rami vialte hna Jesuh Khrih min kan sawm hna. Nawlngaih i thok hna usih. I nautat hna hlah usih. Hruaitu nawl ngai hna usih. Mino vialte hna thazaang pek kan duh hna. Kei zong nanmah bantuk tein mino ka rak si lio ah pakhat te tette ka khan ta lai mu. Kei hi ka nu le ka pa nih ṭhen. Ka ngakchia tein ka nu le ka pa nih ṭhen i kum ruk ka siah ka nu le ka pa nih ṭhen. Nu khat pa khat cu pahnih te kan si. Ka nau hi ka nu le ka pa an i ṭhen lio kum thum le a cheu te lawng si. Ka nu le ka pa an i ṭhen lio kum thum le cheu te lawng si. Keimah nih ka um ti ning law ka palh tuk lem lai lo. Cu tete cun ka nu sin zongah kan um lo, ka pa sin zong kan um lo i ka pi le ka pu sinah a rak ṭhangmi ka si. Ka chuahka in ka pi tak nih cun a ka thih tak cang i ka pi hi ka pu caah an ṭhitpiak ṭhanmi ka pi si. I Bawipa nih ka nu zong a zaangfah i pasal dang a pek. Ka pa zong Bawipa nih a zaangfah i nupi dang a pek ve. I ka pi le ka pu sinah kan ṭhang i ka ni le ka pate le nih an kan cawmmi an kan zohkhenhmi kan si. Cu hnuah atu i nan van theih dingmi Evan Ṭial Lian Thang khi ka pa nau a hniang cem si. US ah kan rak phan i amah sinah kan um, kan unau in. Amah sinah kan um i zeitik paoh ah hin ka pa bantuk a si cang caah amah nawl ka ngeih ding a si timi kha kai seh chih. Amah nawl ka ngeih ding a si timi kai seh chih caah hin phundang in ruat hlah u mu ka nau le. Kan umnak in Walmart khi minute pahra te si. A hla bak lo. Mikhi kal ding hmanh ah khin keimah nawl in ka kal lo. Kan inn hi dot nih si kei inn cungah kum an nih inn tang an um i ka ṭum ta i ka timi cu ka palian ka herhmi te Walmart ah cawk ding a um i ka kal kho hnga maw tiah ka ti. Aw na ka hel cah kai lawm tuk va kal ko a ka ti a ka kalter. A caan ahcun ka palia maka ahcun kal ka duh tuk i ka kal kho hnga maw a ti. Ah mengku kal duh hlah a ka ti i aw kai lawm tuk ka ti ka ngaihchia fawn lo ka um ko. Cuticun kum zeimawzat chung a sin kum chung vialte ah hin amah nih a ka timi cu ka nawl na ngeih lomi pakhat hmanh ka thei lo ee a ka ti. Ka nawl na ngeih lomi pakhat hmanh ka thei lo ee ka fa a ka ti. Cucaah cun na pa hmanh ka si lomi ka nawl na ka ngeih caah hin Bawipa nih thluachuah cu an pek hrimhrim ko lai a ka ti. Khual tlawn cu van chim lo in mu. Dawr va kal ding hmanh ah khan amah nawl ka hal ta i amah nih eh a ka ti hnu lawnglawng ah inn in ka chuak. Kal hlah a ka ti ahcun ka kal lo. Zan ah thlacam an ka sawm i Mengku nu na si i pakua ahcun inn na phak kan duh piak a ka ti. Pakua ahcun inn na phak kan duh piak a ka ti caah nawl ngeih kai thim ve caah pakua ahcun inn phak ding bak in a si khawh chungin kai tim i Bawipa zong nih a ka zaangfah pakua ahcun inn ka phan. Nu le pa nawl kan ngeihmi hna zong hi mino vialte hna Bawipa nawl kan ngeih si ko. Amen. Hruaitu nawl kan neihmi zong hi Bawipa nawl ngeih a si ko. Nawl a ngaimi paoh nih thluachuah an co ko lai. Cucaah cun nupi le hna zong va le nawl hi ngai ko u law ti kha thazaang kan pek hna. Va le hna zong nan nupi le daw ko hna u law ti kha thazaang pek kan duh hna. Amen. Kha bek kha tette van khang ko ning law kan nu le hna nan i tel ve sual ah ka bek kha a ṭat bek kai ve lengmang mi kha a ṭat le a hri kha ai zam dih cang mah ka bek ka duh tuk mi a um ka dawt kha ka chim ka dawt zaangfahnak te na ka cawk piak kho hnga maw tiah ka ti a zoh i a ka timi cu a man a tam deuh e a ka ti a man a tam deuh ca kan cawk piak kho lo a ka ti a man a tlawm deuh mi thim a ka ti a tlawm deuh mi ah khin ka duhmi kai hmuh ti lo zaangfahnak ten hong ka cawk piak ko tiah ka ti ṭhan a ka timi cu ka dawt te kan dawt tuk kan dawt tuk caah hin mi hi cu kan duh piak lo ti kan dawt tuk caah mi cu kan duh piak lo caah kan cawk piak lai lo tiah a ka ti kei ka rian cu a chimi nawl ngeih si ko caah khan eh tiah ka ti nawl ka ngai ko Cucaah cun nupi le hna zong kan va le nawl hi ngai ko hna sih ti kha tuchun rami hna zong Jesuh min kan sawm hna. Cu lawng si loin kan pa le vialte hna zong kan nupi le hi daw ko hna sih. Hihi Bawipa nawl na ngeihmi a si ti kha tuchun rak rami vialte hna thazaang pek kan duh hna. Khrihfabu hna Bawipa nawl ngeih kan i thawk cang lai tiah zumhnak ruahchannak kan nei. Kan dihlak te caah bia thluachuahnak Bawipa nih kan pek piak ko seh. cun van bawi ṭhing vialte cu misual ko au ahcun a run thlam. Cucaah maw u le nau hna chaklei Pathian hmaiah cohlanmi mi thiang an si i thangṭha kan caah sak bik a si. Nangmah lei si lo in Pathian in zoh law ding le thiang tein nung ve cang hen. Kan Bawipa Jesuh nih cun misual tlanhnak caah amah a thi thengte cu a thlen. Kan caah sahring thi in sual thiannak tlamtling a si lo caah thi in rai thawinak cu a tuah. Cucaah maw u le nau hna chaklei Pathian hmaiah cohlanmi mi thiang nan si i thangṭha nan caah sak bik a si. Nangmah lei si lo in Pathian in zoh zoh law ding le thiang tein nung ve cang hen. Sualnak ngei lo van Bawipa, tuufa raithawinak cu cungnung bik Pathian lung a tling caah. Kannih cu kan dihlak in a nungmi Pathian ta ci kan si, kan sualnak ca cia cu hrawh a si. Cucaah maw u le nau hna chaklei Pathian hmaiah cohlanmi mi thiang nan si i thangṭha nan caah sak bik a si. Nangmah lei si lo Pathian in zoh zoh law ding le thiang tein nung ve cang hen. Bible rel dingin a dir khomi kan dir lai. Tuni Bible kan rel dingmi cu Hebru a ngan panga relnak pakhat in 14 tiang. Tlangbawi ngan paohpaoh hi a mi nih khan thim a si i anmah aiawh in Pathian rianṭuantu ah chiah a si i sualnak ca i laksawng pek le raithawinak tuah kha a rian a si. Amah zong cu phun tampi in tlinlonak a ngeimi a si ve caah khan a hrutmi le a palhmi cungah khan lungretheihnak a ngei kho. Cun amah zong cu tlinlonak a ngeimi a si ve caah cun midang sualnak ca hrimhrim zongah khan raithawinak a tuah a hau. Ahohmanh anmah le anmah tlangbawi ngan ah an i thim kho lo. Aaron cu Pathian nih a khawh i tlangbawi ngan ah a can bantuk khan Pathian kawhnak lawnglawng in tlangbawi ngan ah an cang kho. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrih zong nih khan amah nawl in tlangbawi ngan ah an certer lo. Pathian tu nih nangmah cu ka fapa na si, nihin ah na pa ah ka cang, tiah a ti. Cun dang zongah nangmah cu zungzal in tlangbawi na si lai. Tlangbawi sining bantukin na si lai, tiah a ti fawn. Vawleicung a um lioah Jesuh nih thihnak in a kham khotu Pathian sinah aihramnak le mitthli he thlacamnak le nawlnak kha a tuah. Amah cu a lung a nami le Pathian sinah pekmi si caah Pathian nih a theih. Sihmanhsehlaw Pathian Fapa a si ko nain Pathian nawlngaih kha harnak innak chungin a thiam. A tlingmi a ser a si tikah amah nawl a ngaimi vialte hna caah zungzal khamhnak hram ah a cang i Pathian nih tlangbawi sining i tlangbawi ngan na si tiah a ti. Melkhizedek kong ah hin chim awk tampi kan ngei ko. Sihmanhsehlaw a hngal nan i harh tuk caah nan sin i fianter cu a har ko. Nannih cu siangman si awk nan si cang nain Pathian bia cawnnak hmasa bik chimtu sia kha nan herh nih. Rawl taktak ei sihmanhsehlaw cawhnuk ṭheo nan ding ko rih. Cawhnuk ṭheo ah rinhmi cu ngakchia an si ko rih i a hmaan le a hmaan ko kong ah hngalhnak a ngei rih lomi a si. Sihmanhsehlaw rawl taktak cu upa nih khan an ei khawh. Annih cu chia le ṭha tein khawnnak a ngei cangmi an si. A Cathiang kan relmi kan dihlak Pathian nih thluachuahnak kan pepiak ko seh. Thla kan cam lai. Hallelujah, Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah hi vialte na fale hi na ke hram ah rat in thlarau tirawl na kan hrawmh caah na min kan in thangṭhat. Maw kan Pathian Bawipa, pumpak cio in kan tlamtlin lonak le kan chambaunak le kan derthawmnak vialte na kan ngaihthiam i Bawipa kan sual tluk in na kan leh lo i kan phu kan tawk lo in thluachuah na kan pek i Bawipa na hmai ah a dir tlak a si lomi zong hi vialte hi Bawipa na kan zaangfah i kan nunnak ah thil ṭha in na khahter caah na min thangṭhat in um ko seh. Maw kan Pathian Bawipa, Khrihfabu nih na ke hram ah kan rak ra. Nangmah tel loin kan tuah khomi zeihmanh um lo. Cathiang chung ah kan hmuh bantukin minung nih khua cuan khan ko lai. Sihmanhsehlaw a donghnak bia a ngeitu cu Bawipa a si ti a si. Kan Pathian Bawipa minung khuakhannak rianṭuantu upa saduhthahnak khuakhannak tlam na tlinter i kan bupi revival cawn ni thum zan in na kan umpi i thinak dar na daiter thawngpang ṭhalo phun zakip chungin him tein na kan chiah i tlamtling tein Bawipa na kan umpi tu zing tiang na biatak in na kan cawm caah na min kan in thangṭhat. Bawipa na fanu sinin na kan hrawmmi thlarau tirawl hi pumpak cio nunnak ah chungkhar Khrihfabu le miphun nunnak ah hmunhma a ngei i Thazaang petu nun thlengtu a si i Bawipa na biatak chungah a kan luhpitu a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa tuchun ah taksa dam lo ruangah kan sinah aa tel kho lomi tampi an um. Bawipa nangmah nih umpi hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, an min kan chim kho lo. Kan Pathian Bawipa an min kan chim khawh lomi tampi an um lai. Bawipa, nangmah hrimhrim nih umpi hna law an tuar innak vialte chungin teinak an hmu i luatnak an hmu i Bawipa, nangmah sunparnak langhter hram ko tiah kan in sawm. Cungnung bik kan Pathian Bawipa, tuchun ah kan fale vialte ca zongah thla kan cam. Sianginn a kaimi kan fale vialte Bawipa an caah rawhralnak le tukforhnak a tam tuk. Bawipa kan Pathian, anmah nih phaisa pek hau lo tein free tein rawhralnak chungah Bawipa fawi tein aa peih khomi an si. Nangmah nih kan zaangfah hram ko. Bawipa thil ṭhalo an tawn tikah ka pa nih duh lo, ka nu nih duh lo, Bawipa nih a duh lo. Ka nun hrawktu a si ti hi an pemh i an hrial khawh nakhnga ding ca nangmah nih lam hruai hna law zaangfah hram ko hna. Bawipa kan fale tampi cathiamnak chungah an lut i mifim mithiam tampi an i chuah i doctor tampi an i chuah i engineering tampi an i chuah i na rianṭuantu ram hruaitu tampi an i chuah khawh nakhnga sianginn a kaimi kan fale vialte thluachuah pe hna law nangmah nih lam hruai hram ko hna. Sianginn ah Bawipa break time ah lunch time ah hallway ah zeidah an tuah ti kan thei kho hna lo. Bus chungah zeidah an tuah ti kan thei kho hna lo. Nu le pa nih an Bawipa kan mit in a hmu kho hna lo. Maw kan Pathian, nangmah nih veng hram ko hna. Nangmah ṭihzah bu tein sianginn an kai i an ṭhan i na biatak chungah an ṭhan i Khrihfabu hmaihngaltertu, nangmah hmaihngaltertu, miphun hmaihngaltertu an si khawh nakhnga kan fale vialte kan zaangfah hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, kan fale ca kan tuah khawhmi um lo. Kan tuah khawhmi te cu Khrihfabu in Bawipa ka Pathian, CE lei in khem tuah hi Bawipa kan fale na biatak chungah an ṭhan i an theih khawh nakhnga ding caah tiah saduhthahnak he tuah a si. Bawipa khem kan tuahmi zong a tlawm ti lo. Hmaithla lei zongah Bawipa high school khem tuah kan i tim ṭhan. High school a kaimi vialte a bikin tangkua tanghra hna nih khem ah an dihlak in an luh i an cawnmi hi an nun thlengtu a si i Bawipa hi program nih hin kan fale na biatak chungah luhpitu si khawh nakhnga an sayate nih tlang an tlakmi an saduhthahmi an i timhtuahmi tlamtlinter hram ko tiah kan in sawm. Company kip ah rian a ṭuanmi Bawipa nangmah nih zohkhenh hram ko hna. Bawipa an rianṭuannak hi nangmah he bia an i ruahnak, na aw an theihnak, Bawipa kan Pathian, nangmah an in tonnak a si khawh nakhnga, an thluachuahnak a si khawh nakhnga, Bawipa nangmah nih umpi hram ko hna. Chungkhar a bawitertu le a ṭhentertu rianṭuannak hmunhma si loin Bawipa chungkhar dawtnak hri a fehtertu company rianṭuannak ah kan serpiak hram ko tiah kan in sawm. Bawipa, anmah thawngin an company zong thluachuah a hmu i anmah zong an company hi an pawcawmnak caah nangmah he an i tonnak ding caah thluachuahnak kan pek piak hram ko. State dang ah arzuatnak rian a ṭuanmi susi tuahmi vialte zong Bawipa nangmah nih umpi hna law maw kan Pathian Bawipa an rianṭuannak hi na aw an theihnak a ser law kan Pathian thlarau lei ah zumhnak lei ah an ṭhannak nangmah he bia an ruah zungzal nak a ser kan serpiak law Bawipa kan Pathian an pawcawmnak ding ca zongah thluachuahnak pe hram ko hna tiah kan in sawm. Bawipa kan ram ca zongah thla kan cam. Kan ram nih Bawipa kan Pathian nangmah an herh ko. Ralhrang hna nih an zohkhenh dingmi, an ven dingmi an minung zohkhenh loin, veng loin Bawipa kan Pathian harnak a pek hna i Bawipa tarnu tarpa zong duhtawk in a thah hna i ngakchia nuno zong duhtawk in a thah hna i mifim mithiam tampi tlai in thongthlak in thah an tong i kan Pathian kan ram a hrumai cuahmah cang. Maw kan Pathian Bawipa kan duhmi cu federal democracy kan herhmi cu a si i Bawipa kan Pathian aw kan zaangfah hram ko. Ralhrang hna nih Bawipa kan Pathian a ram chungmi cungah zaangfahnak dawtnak ngei ti loin Bawipa ka Pathian a ram chungmi an ṭih nakhnga an thin a phan i an thlalau i dai tein an um nakhnga tiah meithal hmuah in Bawipa kan Pathian upadi tampi ser in harnak a pek cuahmah i kan ram a hrumai tuk cang. Bawipa NUG hna le NUCC hna zong tlangcung hriamtlai hna zong Bawipa kan Pathian PDF hna zong CDF hna zong Bawipa kan Pathian teinak na pek hna i kan ram chungah thisen luang lo tein Bawipa kan Pathian Federal Democracy ram chung a luh khawh nakhnga kan zaangfah hram ko. Bawipa tuchun ah nangmah kan in sawm ṭhan. America rampi zong thluachuah na kan pek piak law kan pu Biden le kan pi Kamala si hna seh, cabinet vialte si hna seh, state kip governor vialte si hna seh, palek ralkap vialte nangmah nih veng hna law ram a himtertu a ṭhantertu a ser hna law maw kan Pathian Bawipa ram chungah hin kokek harnak in kan luater law kan ralpa miṭhalo pa terrorist kut in kan himter law Bawipa kan Pathian America rampi hi daihnak in a khahter i vawleicung rampi ah daihnak phortu na ser i maw kan Pathian Bawipa Thiang Thlarau zong in na kan ṭhang i Bawipa ram chungah Thlarau revival in khahter hram ko tiah kan i sawm. Bawipa na ke hram ah kan ra. Hi vialte na fale hi Bawipa kan thlarau ti a hal i kan thlarau ruah a ṭam a kan theitu na si. Na bia na kan thlahpiakmi hi pumpak cio kan ca damnak a si, luatnak petu a si i ṭhawnnak petu a si khawh nakhnga pumpak cio nih kan i nunpi khawh nakhnga zong kan zaangfah law kan Pathian Bawipa hi biakinn chungah hmunkip ka kip ah Bawipa na sunparnak langter hram ko tiah kan i sawm. Tuchun ah kan in pekchanmi raithawinak vialte hi thinlung taksa thlarau in ṭemṭawnnak tang a ummi vialte nih kan luatnak a si i kan damnak kan thluachuahnak a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Zapi dir buin Bawipa thangṭhatnak hla kan i sawm hna lai. Zotuah Kalvari vailam cungin mi zakip ca nunnak ti a luang. A zummi cu zungzal an nung lai. Cung tuah nan nung lai. Tuchun ah a tlangthar kan dihlak nawlngaihnak hi thluachuah a si. Nawlngaihnak hi hnamnak a si. Nawlngaihnak hi Pathian nih a kan duhpimi a si tiah nunnak hrawmmi kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le a velngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnamdaihnak cu a tungzal tiang hmun cam cing hram ko seh.